Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wangalizi watukufu wandzani wa heze mbawa za matangazo ikao rifunga tsana pvadzima ndasi nanyi zilera zinu ili uka pvadzima ne muhafidh wahe lesiwa la Ndzuani, Anis Shamsuddin, harumwa mazungumzo ikao ngaromba Mungu ridungane ha upole na dakika ntsashi biidhnillahi lkarim. Apvo kabla kulli shai, bwana gouverneur, ngarushukuriao na hupveshela marahaba, yapvo wakubali ye appel ikao ndo refanya yinu, ili ridje rienshi pvadzima ndasi nawe harumwa ye mazungumzo yahatru yanu. Kabla yasi udjo ndjia harumwa ye mazungumzo yahatru yanu, yo ndilo muhimu, kaya zembawa za matangazo zilio pvanu, rilio pvanu, si watangazaji rilio pvanu, ili rifungatsane pvadzima ndasi nawe, holiho nde hawa ya siasa ivumiao harumwa ye ntsi, ili ke pvadzima ndasi nanyi. Apvo ngapvo pvatsina ukaya rilatsizane wakati, ngaona le kalima la ushukra ili udjo ndjia ndziani harumwa ye mazungumzo yahatru yanu, hau harumwa ye majadiliano yahatru yanu. Marahaba mendji, bwana gouverneur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wami nde nirengao ifursa nimshukuriyeni pvwelio mba nibuzeni tsena msamaha, mana nyangu hale nde mwanidunga, mwatsopvendza ribadili mafikira, tsako para wakati, ne leo, wanyu mwapvendza, kamwalemewa, mwatsaha mba ronane na raonane. Risimia Mungu, inshallah, mba mabadilishiano mafikira ya leo yakena faida na maraya na intsi yatru, inshallah. Inshallah. Marahaba. Naam. Kwezi bwana gouverneur, mimi Ibrahim Madamzi Ayam, wemba matangazo Ngamwandzo Info. Mina masuala tsayanu, ko katsi mashashe, ngadjoenda hadzima dzima. Le suala lahangu la handani, tsikandza nidjuwe, holiho nde déclaration waifanya tarehi 12 yaho mwezi wa octobre, ya udjitamka ya uka kutsi candidat harumwa ze ntsaguzi za ho muhafidh wahe lesiwa la Ndzuani. Tsikandza nidjuwe yokaya, holiho ndawe, kutsuona ka unu mwendo kinyume na président Azali, hau ritsandzana bika inu tsi trahison baina haho na président wahe daula Komori Azali Assoumani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mara ndjina. Suala laho mwananya, dziro, lo nde suala mkini dziro tsena mlio nalo, tsamini mba mtsokala suala dziro landje. Be pvo zitsitowa, tsirongowa makalima tsitekeleza ifikira yangu yahusu lisuala ya zivote za Razkabila. Na iyo suala lo mwamundzisa lo mara na mara, mwakotsani pare langu djawabu, pvo zitsumbano be tsila nimuhafilishani tsena. Evo, suala laho litsanganyisa na suala landjina. Laho kamba waitsodjo ike mba yo trahison, hakika suala lo, likalima lo la trahison, lo kalima la shimanga, na leo la harumwa ye hanyu ya Wakomori wengi, kula mtru trahison, trahison. Vavo sabu kamwania vavo mba mwende mwa, nena fungu à la perpétuité. Mana, tselo mba trahison, apvasa ni mtru mufungwa, asifungwa daima na abada. Basi kalima lolo, kalima dziro, mana, nanyu sirumilwa tu. Trahison, mana, vavo na nsuregeze ya suala. Natsopvendza unaledze trahison mba yo ha makalima ya shikomori tafsiri ya vavo ntrini. Tsika utsaha nipvenuliwe ukaya holiho ndawe, kutsuona ka pvande hunguwa wo mdungano wahaho na Rais Azali Assoumani, wala ikarike wadhuhi hali yo, ili ritawe harumwa likalima, hukantsu shinda na liparise shikomori halo swafi. Mdungano wangu na rais, basi ridungana be. Rikarifanya vote pvanu 2019, waye rais we daula, wami gouverneur wa isiwa sha Ndzuani. Tarapvatsa gouverneur wa isiwa sha Ndzuani, na waye ndo rais we daula. Basi wao, utsambulana. Utsambulana ya tafsiri ya wao, wamtsambuliano wao. Ndepvo narongoa mba tsisenda tsona masula hudjitekeleza harimwa zivote za badameso, vao nde tafsiri msenyesa mba vavo vamtsambuliano. Vaumani, yaani, tsielewa vao Maore matsarongoa mba vaumani. Tsamini mba vaumani. Iyo hwenda harimwa vote iyo itsaha wadjo inia, mwa mtru atsaha hwenda harimwa vote akena, atriena inia. Leo tsono imaslaha ya intsi, imaslaha ya wami, imaslaha ya maraya, wami hukamba nizie nge nimalize iyo ilomba nde nandisa. Labda yo tsojo ike wajo darsi. Amba tsi sharti mtru ekaye harimwa ezi mba utsaha amba ubaki vavo daima na abada, mana karitsojua rabaki harimwa zezi daima na abada, vwasuku ritsolawa. Leo tsitamani mba nilawe, wala isike mba vale vo mvurano. Naam. Harimwa ye parti yahaho, parti Soma, ngamdjihudumu holiho wawe bidhati, kutsi candidat, ngamdjihudumu ukana candidat, hau ngamdjo hima mshangiriye janibu ya siasa wadjo beha candidat, harimwa zenyi tsaguzi, reka ne zenyi tsaguzi ho umoja, reka ne zenyi tsaguzi za masiwa, yahe mamuhafidhu wa zisiwa? Apvasano ndisa suala la gouverneur, apvasano sindisa suala la iparti. Wende janibu, wende wahe janibu ya siasa, so. Basi, janibu ya siasa Soma sho shama, na sho shina wantru wa ukantrandazi harumwao, nsifikiri mba anzima yangu ini, nikaya tsangiwa na ishama, ishama wakati natoa anzima ini watso, washitoonana, warenge zanzima za lazimu, ndo watsojuona eka wasiveleha candidat, au na deni de ya lazimu wadungane na wao. Pvanu rizambao ye mhuu wahe daula Komori Azali Assoumani, ngudjundru harumwa lesiwa la Ndzuani, na wengo harumwa lesiwa la Ngazidja. Kamrandza angaliye kado zindji, geste inu yofanyishiha. Kaye kado zindji, undi hanga hunu, pvahe mhuu wahe daula, ngwendo harumwa lesiwa la Ndzuani. Ya harumwa emaha ya mwiso yanu, usau udjafishe kanga we poza wa Président Azali, hau. Voilà. Ngawe Ngazidja pvanu rizambao ne mhuu wahe daula nge Ndzuani. Ilazimu ke wende umreseve, haka wende dhwamana wahe lesiwa la Ndzuani. Ngawe ngodjundru harumwa lesiwa la Ngazidja. Ngawe opoza wahahe hau. Nsima izi 2020. Tsisijua umwezi. Hule Golden Tulip. Namtsika tsilidjibu. Yani mana ntrini ma journaliste wa Komori wa suala dololo mudisakira nyendji wala, bimaana pvao kamwamini wasontro wa siasa mba zorongo, zo sizamini, na zo zorongo de sikwela ojeje. Basi ntso udjibu suala lo mba handani, raisi ya waswili Ndzuani leo wamtsa Ngazidja, wamtsidja hunu. De mfumotsano djioni, masihu ya mfumotsano de nahira dhwamana muhu we kabine yahe. Akodja ndjidza mba pvale raisi ana msafara leo Ndzuani. Bwa mtsina udhuri hunu, mba kautso nruhusu leo na, kako nruhusu leo naka Ndzuani. Pvapvo raisi ende Ndzuani, na Ndzuani pvwa madhwamana, pvandami pvwa madhwamana, mba wao na molawa, wao renge ijarada yangu ya hukamba walaiki ta uraisi wa idaula. Et puis, nangedze ntrongo ya ndjina, hahutsaha ri, mana pvanu risi hadisi de na Wakomori, na dunia kamili. Ritanabahishe mba raisi Azali leo, wede raisi we Komori, rahipvendza na karapvendza. Wede raisi wa Komori, na ika wede raisi wa Komori, pvapvo weye wede udhwamana wa Ngazidja, udhwamana wa Ndzuani, udhwamana wa Imwali, basi ta udhwamana, entre parenthèses, wa Imaore. Tadjerera karisi subutu tahwidailia. Be wede udhwamana. Bimaana, atsojua ende harumwa, pvanu pvontsi atsaho harumwa i ardhi ya Komori, ahipvendza, tsi sharti mba pvale nikiya unsike. Pvapvo ntrongo yerisi idale, mba wede raisi wa idaula, wede udhwamana wa ardhi ya Komori harumwa ujumlifu wa. Naam. Ha suala la mwiso harumwa upande wahangu, haulindia wanama wadje warenge masuala yahao. Lile suala la ukaya pvanu rizambao ngapvaundrihao wanazioni wa Komori, mahususu wa Ndzuani ukao wahundrana na bursu za hwendelea harumwa misomo yahao harumwa yentsi ya Maroc. Rikandza ridjuwe ukaya eze bursu zinu, zinu bursu kao zishangiriwa ne daula ya Komori, eka zishangiriwa ne daula ya Komori, ziwaswili namnadje, ema zi wa wananyaho wa zisiwa wa bénéficier sawa nawe, hama ne leo kori zolo wanu tasi wakaupvahiza wana wa Ndzuwani 10 haenda harumwa misomo harumwa yentsi ya Maroc. Voilà. Suala laho lo lina masuala mendji moni pvao tsisamini mantso tsitso dala moja harumwa lo na ikatsi dala utsonongoza. Zinu bursu jeshi. Ala kulli hal, Komori urdzeya mba kula mwaha, pvo pveluha bursu ntsi ridjuo rontsi pia, amba nde ntsi isaidia we Komori mangavu harumwa msomo, nde ntsi ya Maroc. Si mwananya ya Maroc. Yahusu zibursu, nyangu dhwamana mpia zini raja, ntsoshinda nirongowe mba pvwa mwaha tsirivolwa ho Ndzuani ha jarada ya gouverneur wa Ndzuani, tsitakabadhiwa ntsanu. Pvwa mwaha tsivolwa 10, pvwa mwaha tsivolwa 15. Pvwa mwaha tsivolwa sita bimana. Non, non, pvwa mwaha tsivolwa 10, tsibaki sita. Harimwa 15, iyo yakokamba, zi 10 zo za wantru msomo ya université, zintsanu yo msomo wa formation professionnelle, msomo wa hukamba mtru ande afanye hazi, ajuwe muhono wa hazi. Basi, mwaha wa hwisa unu rika rivolwa 10, zi sita zika za université, msomo wa université, zine zika za muhono wa hazi. Asi, trongo ritsodjuwa rirongowe mba harimwa emaha yontsi pia, zibursu za rakavolwa zo mba za muhono wa hazi ta moja ya mwana wa Ndzuani, harimwa zo rakazitekeleza kaza waswili o Maroc. Be alhamdulillah, zo za wana ka lazima wende université, zo ziwaswili. Be mwaha unu, msimu weshi, mkini ule de mwaha jana au mwaha zuzi na paro towa discours. Tsika tsihedza mpavi sauti, tsirongowa mba bursu hakika lazimu ziswarifiwe harimwa uadilifu. Ana na ikarsi hadisi uadilifu yo de ntrongo ya kosa harimwa intsi yatru. Lazimu utekelezwe harimwa uadilifu, mana inde meso ya intsi yatru. Mwana rumvele henda asome, wasi henda asoma ha faida ya intsi yatru. Oya yo tukufu, wasi ne karivele hado mwana alio na maarifa, alio na fanya na jitihadi, ya ushinda, aba atsoshinda asome ha fete, aheregea, aja nufaishe intsi. Be tsi do lazimu asukumulwe, mana ho asenda harimwa ujeni. Lazimu ajidébrouiller. Ntrongo yo, tsiwana nayo, mana harimwa wakati tsika tsipara majabu mema, mana msumujidza mba nyangu mwa 2011, tsika tsihedze sauti pvanu, tsenyesa mba swarafa za bursu ziswarifiwa nayi, yo itsongesa suku yo dhwamana ka Beit Salam, yanu raisi wa daula wa suku yo anihiri, Beit Salam, anda ndzisa mba basi aniso harimwa yezi na osi, tsauwane na yezi, tsimwambia mba, tsiswana na yezi be neka pvahanu kapvasi uadilifu, na mna tsopvendza pvake uadilifu, nsona mba zibursu zo neka swarifu ha wema zo tso hutukuza bwana raisi wa daula, na wema zo de huvolwa wa wazistahiki. Wasuku yo, raisi wa daula arenge ahadi mbele zangu anambia mba nahika, kweli usimba ahadi pvanu mba kutsonivingia mwana waho apara bac wala kapara mention, mba ndje numbe bursu. Basi ntsirenge na ahadi pvanu mba kula mwaha wahikoma uvinge zibursu za wana wa wantsi wa Ndzuani wapara mention, udjo nimbe zo, na watsopara, uvinge zidossier za wana wantsi wa Ndzuani wapara mention, udjo nimbe zo na wana watsopara bursu. Alhamdulillah, nyangu 2012, trongo yo mkinishiha 2013, 2014, ta 2015. Ikata wa Komori wakangia hudzevu, amba zibursu zo zahija wantru wahanda wavolwa zo, de wao wafanya jitihadi zi natija zao za bac wapara na mention. Yo kama dzevu mema, mana wao mwana wanazioni kofanya jitihadi, mba mtru afanya jitihadi apare i mention harimwa i bac, yo tsotsongesa ake sûr mba atsopare bursu. Tsika tsitekeleza makalima yo harimwa tengwe mkini mwa mazaidi. Baada vavo, mwaha unu tsija tsambilwa, tsipara mba zibursu zija, tsi bac ifanyiwa, tsipara mba wanatsa zidossier zija za zibursu, be tsakia habari. Be tsiviri tsika Ngazidja pvanu tsidzisa madhwamana. Wanambia mba no, basi wawe urongoa mba zibursu zivolwe wenyewe wastahiki be. Wafo mwaha unu risifikiri, sirikali sifikiri, huva, ode wao wastahiki, yani de wana wapara zimention. Hakika, trongo yani kanifurahisha swafi. Be tsiwasuli Ndzuani ta harimwa wakati tsitanabahi, amba pvwatolwa listi. Ilisti ile namwangalia tsipara mba wana wa Ndzuani walio na zimention, walio harimwa ilisti ile takriban wantru 30. Alo, nami tsielewa mba zimention zala Ndzuani zo zidi, labda tso kurubia 100. Trongo intia hamu. Tsielewa mba vavo pvwa ntrongo za dzama tsazielewa. Yo nde yanitsongesa baanda vavo na asili yo mba rifanya mkataba na bavu la Shimaroku, mabavu maili, bavu lio mba riende mbali harimwa mkataba, nde libavu lilongolwa la Oriental, or si mkataba wisa, na vavo ntsidji dzamba mkataba wo, kaka lazimu ya kamba nde shisiwa sha Ndzuani tu nde usinye, be yo ike lazimu risinye zisiwa zo ziraru, be ntsifikiri ma misafara wa ya hwenda, umoja wa handa, nde zisiwa zo ziraru rakashinda raenda. Be misafara yadunga vavo, mana yo rifanya, tsifanya wami, tsifanya misafara miraru ivo wararu nde nakosinye convention. Misafara yadunga vavo wananya madhwamana wa zisiwa zangina kawashinda waenda, mana msafara hakika uka mdziro. Msijua mba dhwamana husafiri yo tsi nyangu. Na msafara uko mdziro hufanyishiha, wami hakika tsukabili, ha udziro wao ne tsukabili, mana tsie kidzambeli nde zifaida za shisiwa shangu hali yo ntsi tsoko ntsojua nende tajeli harimwa bala avion ntsojua nipashie. Alhamdulillah, tsende tsisinyi convention. Yo nde yaniruhusu, wakati na ma ezi mba zibursu kaza tosha wana wafanya jitihadi, nangishia uraisi wa libavu lo, namwambia mba vale, ratsovenza harimwa ezi bursu zini zitolwao, na ivo liomba iyo harimwa i convention yatru ya vavo, warisaidie bursu nyangu mwaha unu, vavo huwaveleshego ilibarua wanidjibu kamwe, amba vavo wasi tsori va 10, vavo nuwajidze mba ngavi nde lazimu zike universitaire, ngavi nde lazimu zike professionnel. Vavo wami tsika harimwa msafara, labda tsika harimwa aéroport, vavo tsiwadjibu kamba nsano, nsano, nsano ivo. Basi siku ya vili kamwe warambia rivelehe listi ya wana na zisérie zao, na zimention zao. Karambia rivelehe dossier liste. Wao ntsamana narongwa yo ntrini, mana ntsamana mdjidzeni mba Maroku ho kavalindo, kavatsoha mba vaende dossier. Na kamsienshi ziku zini mba wakati tsona mba dossier sangulidziwa, madhwamana ya daula, secrétaire général wa affaires étrangères, directeur général de l'enseignement, arua ti dossier ende Maroku. Maroku kasina haja na zidossier zile. Mana wana wazono mwenda ho wa farudhwa to tsashua dossier zao zile. Dossier zile lazimu ziwasuli ho tsi shartu mba zitihwe hale zivingwe. Mwashona mwenda ho nde aka lazimu avinge dossier yahe. Be dossier ka lazimu veloho zitulwe par numérique, yaani zivelohe, listi yako ilindulwa hoho. Vavo wasi rifanya mauri halo rambilwa, rivelehe listi, ridja risikane na dossier 10, mana rambilwa dossier 10, karatsojua raveleha dossier 20. Dossier 10 rizisikane riveleha, na zishua za wana wafanya, siku ya vili kama ridjibulwa amba i wa délibéré, wana watsale kula mtru apara areteno harimwa ntrongo yakaitsaha. Vavo wakati baada vavo, mahadisi, be raja mwe wajidza mba vale berna, mwa mususi yangina, karidzedza wana harimwa shisiwa, harimwa wakati, raka na projet ya likole, rako hira ya excellence, rikaridzedza wana mba waifanya jitihadi, wasi, basi daula iwava ibursu, wasi harimwa shisiwa rakuwasaidia rwava ibiye ya hwenda, mana vwa famille ngatiti mba katshindi zalivia, tata jo mwana pare bursu ni kashindi zalivia mwana ibiye. Donc, vavo warambia, siku ya vili waridjibu, mba wasi rilivia wana ibiye. Vavo, yo nde halo, ridja riparana na mushkili wangina, mana haswa wami, tsienshi mwaha jana, tsikana mwana vanu nakotsa enda some Maroku, tsihea na hushuka halini, tsielewa stwabu ya maraya wazienshiyo ya ekamba watsaha mwana enda some Maroku, tajela pare bursu ya daula. Mengoni mwa zitrongo nazienshi ntrini, tsienshi amba ibiye yo ufanywa hali, wakati ilo mba kaka lazimu yaka hali. Tsienshi amba hupara ivisa yo towa mtru hari, mana mpaka visa yende yarengo nde Dar es Salaam. Wantru waliviswe na mapesa. Trongo yo tsimwambia wale hule mba vwa susi yangina. Nde hupara wana watru ntsanu wapare bursu, tsiani tazibiye rispara, be ivisa ina mushkil. Wanambia ma usishangae, be, pour la première fois, wana wanyu wao watsorenga ivisa nde Moroni. Wana mtulie roho yanyu, be wana watsorenga visa nde Moroni, huja ho. Wao kavatso, à partir ya wao kavatso kati na bantu wasira Dar es Salaam. Itsongesa leo, ala kulli hal, wana hatru wanu wapashia, kawamenya mapesa yangina ila de billet ya hupashia Ndzuwani, waje Ngazidja, na mwashintru wamrumia labda wahuenshi ne ka siku moja siku mbili Ngazidja, walivi na 9900, yo de visa, wakati ile mba i visa, maha yavira utisijua tsena mwaha unu, be yakolivisiwa 50 euros, yaani yo près takriban 25000, yo de visa. I billet tijua mba wanazioni wangina, batsedo watru wani, wa i billet waliviswa 674400. Yo billet moja ya mwashoni, billet aller simple. C'est incroyable. C'est incroyable. Donc finalement, i bourse zi halo swarifo vanu, vantru watagirishe ho nyuma. Mana ne billet yo, mtru kasenda agence enda négocier billet ipara, be mtru asifarudhu wa maenda verser mpesa harumwa konti. Relewana. Donc hakika, nsamini mba, ntsi yatru ilazimu rivwerehe. Ilazimu na karitsojua rivwereha neka karisi waadilifu. Na waadilifu, ilazimu risikinie wana, risikinie wadzade, risikinie iwo maraya watru ilio mba sensha harumwa maesha madziro ala karisina ta ntrongo za huwafanyia. Bavo repara mwa ntrongo rali no ya huwasaidia, vo ritsaha ritume tsena harumwa emengo ya wantru, hisabu nasifanya, wami wakati i dossier ini na ko travail ma tijua mba mtsonisa ila harumwa i dossier ya zibursu, yaani, ntsumdjidza mba, i service ya zibursu ilio Komori hatru vanu, Direction de l'enseignement supérieur, wa ministère de l'Éducation. Wao, wantru, ojua haswa, amba zibursu djo vanu zoka labda 300, yaani 300 au 250, ya. Be wao dossier wazirengao, zo para ta 500, zo para ta 700 wakati. Yaani, wanazioni wambie, wanazioni kula, mwanazioni atsahe bourse avelehe dossier. Mana ntrini, mana dossier moja yo liviswa 10000 francs. Imagine dossier 500 au dossier 700, zo kisaje déjà, yo 7 millions. 7 millions. Na wasirongoa amba, yaani, warongoa amba yo de dossier, des frais za dossier huivinga wende ya déposer Maroc. Na wajua amba wana Maroc, watoa amba wana walazimu warengwe, wo wana 300, 300, be tsi 500. Wo wasirenga 500 dossier, be mushkili ulio yangina tsena ntsi. Olia hukamba vale, warenga zi dossier, wasitoa liste provisoire wana, wajidze, umara yamba, wana rawa retenir, de wani, olisha tu flou, mba mpaka ruende Maroc, Maroc ndo enda décider, ho Maroc ka décider ntrongo. Ile hautsa, finalement, yo tsongesa ndjedje, yo djakamba, yo te wahara ta wadzade, ta wantru udjo valio mba udjo enda, ta uveleha mwana, ta vanu vangira, mana kasamini amba zi résultat itsolo Maroc itsoka de halo, alors que tsi de halo. Maroc wasitsaha liste de lao hunu ivelehe. Mana warongoa amba mbani bourse 300, wasitsaha liste ya wantru 300 de wavelehe hule. Be, sirenga dossier 500 au 700, après, ridjerifanya ntrini, ridjerifanya na délégation, ba risenda Maroc, rivinge na mapaquet ya dossier yalo rena no. Za cinéma tu. Za cinéma, secrétaire général wa ministère des Affaires étrangères, wo mtru wahutia dossier mba asenda nazo, asenda Maroc, anda dossier tule halini, tule tole, una vunguha i dossier, vunguha na ri remplacer na ini. Yo tsi de ya stahiki na mtru dhwamana maorde uwo. Na yuyo kaisina haja, ukamba wo ndo wateze dossier, mwana mwenda ho de ya lazimu avinge dossier. Wao de ya lazimu, neka ilazimu dossier velo, ilazimu, ta mwana atsojua iscanner, awa veleshe en numérique, wa balance en numérique. Donc, hakika, akotsa nidjidze, amba, wana hisabu na wafanya harumwa entrongo, tsielewa, amba, harumwa mwaha, wantru wadjo kipona dossier za wanani, ushashi wokana 104 320 000 francs comoriens. Yaani neka risirenge différence ye billet, na wana avantage ora faveur, mufanye hisabu, mtsodja mwono, mnambie, nimwambieni, irenge wakati, mana suala litsorenga wakati. Ushashi wo encaissé 104 millions. Zo mpesa nyendji sa. Na wana walio mba wantru wa maskini, ntsi yatru maskini, ilazimu waruwasaidie wenda Wenda wasome ike lazimu tawa i daula wasaidie taibie hwenda. Na vavo na ike daula ilazimu wasaidie, ilazimu watsahuwe wao kweli watswenda wenda wasome. Be yaani ndrongo za bourse rivolo ile huhedza ntsi yatru uju, rije rifanye magendo. Ntsirongoa zo maana ntsaha vwake mabadilishio, harimwa li swarafa la ibursu, Wakomori waelewe, halo zibursu zinu zahija, ziswarifu. Be si ke mba wantru ndo wabamia mengoni mwa wantru watiti mba ndo vanu watsadjitagirisha. Ala kulli hali yo, de nayenshi expérience nayenshi, harimwa ili suala la zibursu na vomi na mkena yakini, ba tsidji documenté, ntsijua kula détail ihigiro, harimwa zintrongo zinu za zibursu, na ika vanu vwatwaha tsena beaucoup d'éclaircissement, ntsojua nisto harimwa zo. Maana yo ntsi interpréter de daula, mana labda idaula kula siku onkia na hirongoa mba vwavunguha wadilifu harimwa intsi, ba wadilifu unu uvunguha harimwa ntrongo nyengi. Na wantru pia wantru kawono mtru ila de président Azali da vutsoya mawe. Be président Azali tsi da fanya ntrongo zini. We tsi da rengo zi dossier zini. We tsi da fanya ntrongo zini pia. Tasaruka me takasujua ntrongo zihijoro ntrini. Donc hakika ilazimu ribadili hali ya hwenda harimwa intsi yatru. Donc be ka lazimu raisa nkada wana wa maraya, ta wanazioni ne lazimu ruwasa nkada no, tsi haki ntrongo mauri de izo. Vaona kumwenyesa mba vwa possibilité yangina, mauri de halo nakafanya démonstration harimwa mandangu handa, mba mwana shoni, ta ntsijo hatru vanu neritsojua rumsaidie bie, sho shika shisiwa, nerako kanti ya mwana bie. Leo daula kamili kaishinda yafikiri o mwana amlivie bie. Basi tsiyo, atsi shiswa, la karisina ta nafasi, ne tsiyo wana ona possibilité tsiyo kanto na bie, yo démonstration, de mana navendza ndje ndjibwe masuala ni leo. Donc, bwana gouverneur, uhusu le suala linu wilo, riono wakati wakaula hao wana wanu, henda usoma mfano usomo hao unu, riono madhwamana wa daula, haukaya vaka député, vaka ye directeur de cabinet wa ministère des Affaires étrangères. Wale waka représenter daula, waka Varabuzi na kotani mdjidzeni ba ile coïncidence. Dossier yatru ini ritraité, ala kavasi ta mtru aijua. Na kava mtru aijua ho ne wasitedera mwambia. Ini ritraité, mana rakoria wana watru wanu ndo bloqué wa vahanu. Mtsona mba zimaji zile mwazona, ne zile risifanya kabla, hode Ndzuwani. Rihiri wadzade na wana de raremetea izibie. Be leo de renda vashia wana. Wakati renda vashia wana, rakwenda vashia wana, de raenshi situation renda para na madhwamana wa daula wasalia walio hule. Mengoni mwao vwa dhwamana wa affaires étrangères, mengoni mwao vwa madhwamana ta wa mahakama. Be ramo, rijar para na wanazioni wangina, mba tsi de watru wale, wafanya msafara be ramo para vanu endao tsi de Maroc, ripara mba wasenda de URSS. Vavo yo tsisamini mba yo, Wakomori wajua mba vale vwaja bourse vanu za URSS. Basi vwa bourse za msidazi jo vanu, ne wanu maraya ta kaka ukura. Vavo leo Mwezi Mungu aveze tune na ishi ntrongo yo mba vale vana bourse za URSS. Tsirenge na mafoto na wana wao wenda URSS. Ele wana wadzade wao, warika wao wasu. Donc hakika, intsi yatru karitsojua renda mbeli, ari émergence, émergence isikade havi, na ikazi ntrongo risidza, ta maraya wasidzamiwa, na izi ntrongo ya lazimu zifanywa harimwa intsi, ta mtru ilio mba ilazimu aenda asoma aja faidisha ntsi, ne isika mauri asihiba i bourse yo, au asinunua, au, non, ilazimu Wakomori wajue kuna ntrongo ihigiri wasa. Wajue mba denda atstaki ntrini pare meso, ajuliane mba ka, asaidua kadha, nawe kafanya kadha harimwa intsi. Donc, hali yangina, yani, Mungu msajaja na Mungu atorto harimwa msajaja, insha Allah. Na kawa suala langina rilawa harimwa. Suala muhafidhu wahe lesiwa la Ndzuwani, msafara wa Maroc, ri ngapvo hari zene waka kandza upvire harimwa yentsi ya Farantsa, uharazwa e visa. Kandza holonga sidasi nawe, zinu kweli, zinu ndrabo, ukaya ngazambishi hawo, haku harumwa ze hari, nde suala holiho, hunde hahu sampanya ye Mfarantsa, mwende suala la hombushu. Tsisijua mba ndrongo mba jemba nidjibu jeshi. Zo kweli vo rakwenda Maroku, rikari na utajifu rivire Farantsa. Mana misafara yavira, rabo kwenda Maroku, rikana visa ya Farantsa. Yani rakovira Farantsa, rende Maroku, riviri Farantsa, regeaho. De visa yo, yangu binafsi, komo nyangu juillet. Donc, vo zivo rakwenda harumwa msafara unu, Iridema ridisuwa mana vale billet. Idaula ya Komori tsi ndo yarununulia billet, au tsi ndo yarifanya msafara, be ndo wananya wa Maroc, ndo warununulia ibillet. Vavo wakaridisa vo wakorikatia billet, mba wakarisivira havi, riwambia mba ratsotamani rivire Farantsa. Vavo warikantia billet, ya huvira Farantsa. Vavo idossier, rividungu zikawaida, rende de affaires étrangères, de radéposer dossier. Donc, affaires étrangères, wafanya idossier, waiveleha ambassade. Rihirwa ambassade, rende renge za empreintes. Wasirikali yelewa mba vavo kavasi mushkil. Be suku ya vili ambassade de yarihira, yarambia mba désolé, karitsodjuwa rapara i visa. Karavolwa détail, harumwa, mana karapara motivation, radjibulwa hale mba mana ntsi raharilwa i visa. Donc, wasi wakati wo karakana wakati wahu utsaha rifanye démarche nyengi, be ritsaha de wao wananya hule, rwajidza yo yaripa ntrongo yaripara, na wakarambia mba na hika ritsaha ribadili, vavo yo tsoka harumwa icharge yatru. Wao warilivia billet, be vavo da hika ritsaha ribadili billet, wao wasi lazima rilive, harumwa icharge yatru de ribadili. Rwajidza mba vale karapara visa ungia Farantsa, na wasi karisi ra harumwa udhwaifu, oshinda rifanye complément ya billet, wareconsidérer requête yatru, wabuze billet, warivitsi Dubai, de rako waswili Maroc. Donc, tsajua isibabu mba de wambusha ontrini be, wantru waka lazima wandrande compte yo de toujours affaires étrangères, wami tsitsojua nahira ambassade mba niwadise mba vale mana ntrini. Mana djeli tsika wami de naka demander visa personnellement. Natsojua niwadise mba motif ya ntrini. Be rika ridemander sirikali, yaani affaires étrangères, wo de mkalimani watru mbeli za chancellerie wa djeli. Donc, tarava kawariva isibabu ya ivisa. Be wakati de wo vo mwadisa suala la ivisa. Vani tsi de ivisa tu. Be wami tsirenge fursa nenyese mba va maupoto yahigirwa harumwa ya administration yatru neka ya vavonga. Vani misafara i coopération décentralisée ini sharia, ini ya harumwa isharia shatru nyangu, isharia sha handa hata sha vili shi. Vavo, madhwamana wezisiwa, wana wajo fursa ya hwenda husinya mikataba na mabavu iliyo mba ntsi yatru wasinyi mikataba. Kinyume, wasi de lazimu ritie nguvu mikataba ya ntsi zatru wasinya na ntsi. Mana vavo wasi lazima rasinye na mabavu. Na vavo na ika ntrongo isiparishwa na ntsi yatru itsopara faida, angalia, na ika sirikali ya Komori ivola bursu 30. Wami tsitsaha tsivolwa 10. Gouverneur wa Ngazidja apa atsaha avolwa 10 au 15. Wa Mwali atsaha apara. Zo, yo izidisha, tsi de alo. Mana vale daula yo isifanya harumwa bilatéral. Be leo wasi vwa harumwa collectivité, vwa décentralisation. Basi wakati rakotsaha isirikali yatru ihensi huka amba kira za handa. Gouverneur amotsaha afanye msafara yahe, akana budget harumwa isiwa, vaka trésor yahe, na zizo akofanya msafara yahe, atia na per diem zahe na zile. Avasani daula irongoa amba misafara ya mwenze, wao ndo waigérer hunu. Bimaana, zibudget zo, wao ndo waziswarifu hunu. Be ramotsaha risafiri, karisiliviwa misafara. Donc, wao ndo watowa na ordre de mission, karitsojua ralawa vane kai daula de yatowa ordre de mission. Alhamdulillah, raitsaha ordre de mission, wasi volwa yo. Secrétaire général du gouvernement, waye riva ordre de mission, akatailo introngo rendo ifanya. Baye riva na ordre de mission, waye ritilia na shindru rongola va ordre de route, yaani frais de transit. Wasi autorité wa daula, wakili wa daula direct. Karitsojua renda échouer harumwa aéroport ho, mba ta mwa vanu, wa ta mwa madji, karisi para mwa madji ramla. Be frais de transit yo de, si velo ministère de transport, kesi fanywa, kesi traitwa tana gouverneur amodisa assemblée mba vale directeur de cabinet wa ministère asimwambia gouverneur. Mampaka ministre awendo wamone ministre umwamjidze, umweledze mana msafara waho mba ifaida za ntsi. Ya, c'est trop grave. Bimaana kawasi uaminifu, secrétaire général wa gouvernement atowe ordre de mission, yaani ministre de finance kasamini mba ordre de mission lo kwelu. Vavo ka mushkili ule harumwa ntsi yatru. Be yadunga, we pvozi, ordre de mission ya pvozi, secrétaire général efanya, be wakati rakwenda erenga, pvo secrétaire général adjoint adjisa amba basi gouverneur Anisi kula kata ordre de mission Maroc, kula kata ordre de mission na wenda ifanya ntrini. Basi wana kutoveza mtru uru do no mdji de, amba ntrongo rakwenda na ifanya Maroc deni, ifaida de zile za la leo. Wali wantru watodja na nifanyishe ntsini meso na bada meso. Na wao wa capable wa ufanya djo mort de zile. Relewana. Donc, izizo tsi de hali ya lazimu daula yende, pavo ntsu mdjidzani wene kamrongo wa mtsi tsina umani na raisi Azali, be tsina umani na wantru wafanya ubadhirifu harumwa administration yatru. Tsina umani na mavo wadhirifu ya higiro harumwa intsi yatru. Wavo, be tsi shartu mane na raisi Azali. Mana waye raisi wa daula, zo, wamwona mwa gouverneur ne zidhwamana udziro nuti hao. Tsi ushashi wa raisi wa daula tswanile wadjarihwa na maudziro, djumwa maudziro, raisi wa Afrika, yo tsi ntrongo nyangu. Donc, be wami, tsa kinyume na halo liswarafa la intsi lifanywa. Voilà. Monsieur le gouverneur, ili kabla wasiumalizane kavwa. Marandzi. Monsieur le gouverneur, Abdallah Mzemba Bal watu. Sikandare djimba bidingoni, mweza ambwa pvanu leo, neza hambwa ze ntsu zala hula hudja. Politiquement, après ye départ yahaho, weka kuna ka udjireprésenter, gouverneur Anisi, kuka mndru hindrini, politiquement. E parti Soma, position hayo par rapport yahe, ye gestion yahe daula, opposition hau pouvoir. Suala la mwiso, c'est par rapport yahe e décision yahaho ya uka kudjireprésenter. Est-ce que vous jugez utile ya upara chef de l'État, umwambie avant de l'officialiser ou pas ? Si oui, qu'est-ce qu'il a dit ? Sinon, pourquoi watsu jugé utile ya umwambia en privé d'abord avant de l'officialiser ? Marahaba. Tena masuala yaho mengi déjà vavo. La handa? La handa ikadeti. La mwando, Anis Chamsidine, après son départ. Ah, naam. Anis Chamsidine, après son départ, yani 2023, 2024, yani le 23 mai 2024. Anis Chamsidine asi tede hamtunti. Yalo. Harumwa siasa. We mtru wa siasa, Anis. Be wotsene kosi ndjisa amba le 23 mai 2024, Anis Chamsidine asi tende hamtuntini. Tsishindi hudji. Mana pvanu ta siku yezo siku nyengi. Na mwanadamu kula siku uongohe wofanya hazi. Uonezi wahe uwo na hali ya ndjina kula siku. Vavo décision, tutsodjo narenga décision ya 2024 leo. Relwa na mtrongo. Sinon, zo de zintrambo. Yo ya handa. Sipuse, waraya watru na madhwamana watru wahamba ntrambo. Na rilishe 2024 ije. Le 23 mai, siku nafanya passation, ntsorongoa vavo, qu'est-ce que je vais devenir ? Siku iyo neka Mungu anihese haya te siku iyo, na Mola wa pvali na mumba mnyao ntsorongoa, ntsombia wa Komori, ntsomwambiani pia, qu'est-ce que je vais faire comme politicien ? Neka ntsi démissionner harimwa politique, na neka ntsi continuer politique. Ntsomwambiani vavo. Na neka uvulisha fete discours yangu, vo ya vozi, tsirongoa amba pva misafara yangina ritsodjuwa rifanye. Avo, wao mtru, wanyu ma journaliste, wantru wa analyser discours, ramwe analyser discours muzelewe. Yahusu i décision ya i parti, irongoa pvanu mba i parti itsonana, irongoe i position yayo, avo zile tsi de parti ile de yangu de nairongoa, i parti itsonana, tsihale, inshallah, wanizidza pvanu mba watsa waonane le 29, na ika tsalatiha. Le 29 watsoka wakati wo watsorongoa, watsotekeleza mafikira yao, wajue na mtru wadungana nao suku iyo. Yahusu i décision yangu mba ika lazimu numdjidze yo raisi wa daula. Mana ntsi? Décision yangu nairenga. Mana ntrini ya lazimu numdjidze? Ntsi décision ya idaula en soi. Yo décision yangu. Matamani yangu. Ya daula, tsava gouverneur, yo de daula. Na neka pvwa dhwamana ya daula ya lazimu nitekeleze, ntsoitekeleza. Te suku iter mutru paro. Bene kade décision handa tisenda. Ah, pourquoi ya lazimu nimdjidze président? Vavo bimaana nekana komdjidza président, labda yatsokamba vavo labda yo ina vade président watru una nsomesa ntrongo suku. Anambia mba we kavenze chantage. Labda atsotafsiri mba, vani ntsanu mchante, ntsanu fanye chantage. Kinu vale mwenye atsaende be vala konambia mba vale kasenda. Ah, yo tsi de halo. Yo ya handa. Ya vili, watsojo udisana hali ya ndjina. Maana ntrini basi kwalinda ta président arenga yahe hatua, ivo wadjitambuka. Ah, tsatsojua, maana neka basi akadja nambia mba nende na mtsu ntsojo namba ka lazimu nende harimwa hawa inu. Tsatsojua, vavo de vano yatsoka problème. Maana neka urais wa daula adja nambia mba asitamani nende harimwa ze élections. Na umona hangu ntsona mba kaisi mwafaka mwehenda harimwa ze élections. Vavo natsoenda contre mon cœur ya labda ya hara. Au neka nimwambie mba tsisenda yatsojua itafsiri hali ya ndjina mba vale tsimdarau, au tsimtrahi, mauri de halo mrumie terme ya utrahi. Au contraire, inde tsamtrahi. Maana tsirongoa wazi hamba vale tsisiona mwafaka mufanya msafara. Itsavo vani tsi harimwa imarkabu, taravara hata shuka. Basi trahison yo ya de havi. Hakika mwa uwo kalima lo la dziro, ilazimu Wakomori ili wantru wafikana, te mahakama nefi, wantru wakensi, walitwalie, walitowe na i définition yalo, amba trahison yo ntima, kuna mtru asurumia. Amba vale ula mtrahi ule, tsikia ta mtru leo harimwa zi mbaza akosite wantru watrahi. Wantru watrahi dhwamana wa siasa. Wanyawe. Vani hurumishe idaula ini, idaula lini tsi shamba la mtru. Ini daula ini dhwama, ini ya harimwa jukumu la turosi pia. Neka mleo de natsahulwa, yani Mwenyezi Mungu atamani, wanyu mwatsahuwa monhesu mbeli. Vavo yo tsi waratha wangu. Ha? Tsi waratha wangu. Vavo, bimaana vavo mtsamdje mnambie mba wantru nafanya hazi nao pia vavo wami de nawava, nawatia mahoti. Wami langu de ndantialo. Non, non. Yale mariziki, wamtsina, butsi Mwezi Mungu anambangu mariziki, wale mariziki Mwezi Mungu anjishe waja pare, bavuni hangu. Be vale tsi ma esclave wangu. Ivo nimwambie mnyawe wo, amba hurumishia daula, unsini mwa rais wa daula. Yo tsi conditionnalité mba vavo mtru ake mrumwa wa mtru wo tahufanya mtru. Mais non. Na? Hakika, mana namwelewe yo sa, ule, akana wakati weda kavolo, kavasi mtru atsojua aje harimwa nsini, mba ake raisi, afanye na zintrongo zontsi pia, impossible. Ana haja na wanyo wandjina. Au contraire, weda alio na haja. Because kava asirenda ntru zema, non. Asaidiwa na wantru wale, weda lazima washukurie, mana neka afanya fête yezi yahe, vavo wantru ndo wamsaidia eifanya. Be va efanya yezi alawa wantru wale pia ilazimu wamdunge hahe wende wamkesili wamsujudia. Mais non, wo wantru wale lazima warumishe idaula. Idaula yo isibaki vavo, ndo wasi de rivirao. Ayi? Vavo tsawo nambia mba vavo na ika tsidungana na président Azali, rimalidze mandat, vavo wami ne numdunge vwanu hahe, na ika tsina malavu numdunge de hoho, mauri tsifanya hazi na président Ikililou aka Ndremeani, ilazimu nende Mwali, nende nampare Ndremeani ripie matalangila, mais c'est quoi ça? Yani huyelewa ite idaula karisijo emana. Basi mdjidzani mba wami insi yangu, wami ifanisa na mmangu. Madhwamana waitrendeya wami wafanisa na babangu. Mana mmangu apare bahati alolwa na ntraume wendji. Vavo na kulaja ule tsi de bangu andza. Be ule de mtrumshe wa, de mtrume wa mmangu. Wo ilazimu numustahi. Ntsojo taku kamba tsisumvenza, mana labda wa kasimvenza. Be wo de bangu, mana kavasi mtru numvenza radha na mmangu. Vavo na kantsa mpare radhi ya mmangu, vavo ilazimu mwenyese mba nsumvenza bangu, tatwa na bangu. Na idini ya tuislamu pia, as-sam'u wa ta'a li ulil amri. Besi, iyo tsi tafsiri ya vavo mba, kesi kamba, lazima rumvulishe, rumtue, warkili ya mbeli, vavo bimaana rike esclave wahe. Non, au bimaana vavo ntrongo zahe pia vavo rizikubali. Tsojua fanya ntrongo mba, Karisi kubala, tojo fanya trongo mba, karisi zona maslaha, be vo ilo mba weda rikili mbeli, lazimu rumstahi, rumtukuze, risumpwashewe, mara mpwashewe, vavo wasi nde rajipwashewe rontsi pia. Vavo nsambia wananya, mati suyo wana kamsi disa langina wala ngina, nsambia wananya ilio mba, ndo watsopare bahati baada meso enda harumwa zivote. So bushira rabuzi khairi, mbuze nwambie mba, vai chanson shini shikio mavareni. Tsitsaha nkie makiu yangu yakie ntrongo na yatsonijivia ta. Tsakia ta. Yaani, natsovendza nikie mba, wantru wahabilio mba, watsovendza rike ribadili ntsini, vwake uadilifu, ruwane na maradhi ilio mba de ya tambi ntsini. Be nsikia wanyo hunu watsirongoa mba, naritsanganye rumtowe. Ehe, basi rahimtowa. Raitsanganya rumtowa. Ehe, denda jao. Na yasi ja rambia ntrini. Bane kaja tsena na udjiro rada na ule. Non. Au contraire narende mbio, rirongoe mba ntrini nde ratsutamani, zike harumwa entsi yatru nde vwake mabadilisho yatsofai wanantsi. Zo nde ya lazimu rirenge wakati reledze maraya, reledze ta madhwamana wasi, wao ritsaho rivole dhwamana. Be tsi nde ukamba, narumtowe. Ayi, basi rahimtowa, tsi ntsirege wakati wangina, raisi ule Mwezi Mungu nda mtamaniwo. Na halo rivalesho maraisi nde halo zinia zatru zilio. Neka ruono uraisi mba amdjiro nasi bimaana vo maumu yatru ya madjiro. Ihairi yatru, nde rakobadili ya maumu yatru, tadjela mdjiro, rahibadili maumu yatru ya mema, labda waye yaho, wahe umwe wajo watsobadili hauke mwema. Donc, narifikirie ntsi yatru hali yangina, ila nde kinyume ya hukamba vale, ritsaha nde yezi, ritsaha rike harumwa yezi, auri, non, tsi nde maslaha ya ntsi. Donc, neka tsisujua neka mna suala lanyu langina. Ok, marahaba mendji, bwana gouverneur, ho wakati kwao ndo warikubalia ili rihadisi pvadzima ndasi nawe, harumwa imazungumzo yatru ya siku ya leo unu, mazungumzo kao, zembawa za matangazo mwingi mwiyo Ngamwandzo Info, ndo ratamani ili rieshi pvadzima ndasi nawe ho siku ya leo unu, ho wasi wa zembawa za matangazo kao ndo rilio pvanu, rangu sino shida ni zisita ukaya, ngizo zindji haku, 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 ili rike pvadzima ndasi nawe harumwa usiku wa leo unu. Na womba Mungu biidhnillahil karim, rudi dje rionane ha mara ya saya, reka ha ndzia za kidhwamana ulo nizo, hau ha ndzia za kiraya wa kisiasa harumwa yentsi, karina urantsi honana biidhnillahil karim, Mwenyezi Mungu ajuri hantsi na mwa wanono, hata mpaka dabo zijamana pia na zamba khair, wa ma tawfiqi illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa jazakumullahu khairal jazai wa shukran. Asante. Shukran.